Hey guys, and welcome back to my channel once again. So today is my happy wala birthday, so I am going to do my birthday vlog. But before that, I have to go to college, and this is my second uniform. So chalo, chalte hain. I am going. Finally, punchise, and then I couldn't take the video while riding on a scooty because if I drop my keys le, phone to khatam da nai, etu karne umbrella bi lobo parise. Break time hoise etia. Only 10 rupees man queue de. Chuti hoise, moikhan etia ghor jabole ase. Finally, ghor punchise aro moi ready bi kuri loise. Moi la friend moike sai na ase. Ready kuri loise aro etia moi jon cafe jabole ase. To chalo jabo, gorom bi gorom ase hoile bi. Moving out. Maru yate sai de. Sana re. Moi la best friend. Moi to stick dhurile bhal lagise na. Bishi hilai diyo to nole. Jai ase. Cafe ekta te rukhisile, manu full thakishe, etu karne aro alag te jabole ase na, hoi na nohoi? Aro alag te jai ase moi jon. Ami dekhai dibo olop. Aya, bishi hilai le kuri ase. Just school chuti la time ase, etu karne bishi kiba kuri ase to. Etu rasta te ekta sound ahise. Mon ke age te rukhai nai. Traffic jam in Nagaland, in Dimapur. Yeah, sorry na, traffic to. Traffic, traffic. Gari la showroom nishina dikhi pai. Kun wala lo? Thar pai lo, Thar. Oh, Mahindra pa ase. Sprite. Ki ki order kurise? Piche te saman khan order kura la bi sob ahibole ase. To, ya clear nai kua ya. Oh, etia clear hoise. Miriam, maru sana ide. Clear nai kua. Na, bishi kiba koile biya ase. Kun kile biya nohoi nohoi. Buhibole to. Na. Buhibole to biya nohoi kua jaga. Runway Cafe na. Aru? This is the one. Sai de, sai de. Mo moza de. This is mine. Ta-da. Etu ba khao ni? Bishi marim te toh last dia. Lo. Ei, moi jin lagai. Eman bhal dikhi na. Ei, nalagabi, mar khabo tumi. Ghor wapas jai ase. Here, pigem sana. Ete sana. Jai ase. Kila mujun na yata. Sabji is finally done. Hai, thunga mara karne ase naki? Bhal bana dikhe toh. Yay. Tata bi boil kuri ase. This is my plate. Bhat khabole ase. Limia tole dekhai do. Yay. Tumala buini la sai do. Aru etu pila plate ase. Bhat kha toh sabse best ending. Pi. Kina sabji mere haath ka banaya hua? बहुत स्वादिष्ट है। Buini ke olop style kuri di ase. Pi. Hoi. Styling our tomboy sister. Kita bi style nakore tai, to aji mola buini mujin ba sundur style kuri dibole ase. Etu sai da, pi. Wow. Etu khai foundation la cover tu dikhai bi to kote dise. Online wala wala to. Sunisa la foundation ase. Etu la review de na, ita bi etu la review la video bi banabole ase piche de. Pi ete sa to. Ena kure na, bro? Are wow. Na kina kure? Hoi, ena kure. Ooh. Wow, man sundor. Biya ase. Sai na. Ki kowa? De na. So guys, this is all for today. I hope you like my video, and if you are new, kindly like and subscribe to my channel. I will see you in my next video. Till then, take care. Bye bye and good night.